Черкесстан сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Халқ арасында сый тапқан, игі әулеттер тәрбиелеген, тура жолда жүрген адамдарды насыплы деп шексіз санама болақ. Сондайлар икон халықтың Хутовларының әйелі. Мұсабиев Фатима Хутовлар 4 бала өстіргендер. 52 жыл бірге тіл бірлікте жасағандар, үйлі қоралы болғандар. Икон халқы оның жоғарғы бетінде бек көп бұрынғы тұқымдар, ырулар жасайдылар, біз орды білеміз. Бүтінім икон халқауында сондай айтулы тұқымдар, ырулар бұрыннан алып келген тарихи көмон тұқымдар көп. Худафларда сосы жерде біргесек болады жасайтағаны. Сосы тұқым бізде ауылда Ноғай арасында болғаны. Сіз өзіңіз сөйле заманда ясыйкун, тұқымның ясыйкуны, незат ескеніңіз барды, ата бабаларыңыздан қайдан шыққаны, тарихы, асылыңыз ақында. Ну, бізде атам, анам мында туғандар, мында өскендер. Солар бізді өстіргендер. Біз 7 бала болып, ағамыз 7 бала тапқан. 7-іміздің біреуіміз ана дүниеге кеткен, атқа ерген енетті болсын. Анағанымыз сауымыз, Аллаға шүкір. Әркімі де әйелдерін түзген өзлерін, өзіміз балалар туған, ялла. Сол насыпты Алла Тағала бізден айырмай, енді сол көп жылдарды сол балаларымен нәрмен неткен алады. Ашы, мен семьядың иконы болып саналамын. Сіздің ағаңызбен де бірге оқыған школдан еді. Айырылып шықтық, мәптік, мына жаққа науын тайыр жазып көңкіп, Фаридадың ақасы саған еді. Соны айтқаны мен қызыңды алдым, үйіңді алдым деп тойда тайыр жазып көтеріп күлген едім. Сонан себеп мен былайда ойда түскенбіз, ойда бір ару қоңсылар, нерер әлемет ару. 4 бала өстіргенбіз, ашы, ең иконымыз Артур. Оқуға түсті нетті, медицинский неді құтылды, Ростовский медицинский институт. Онан соң мұна айды, Карачаевскийді құтылды институтты. Беслан, Аман Аслан, оларда бас тепінде колледжді құтылдылар. Онан соң Аслан кетті, Ханты-Мансийске, Московский индустриальный институтты құтылды. Ұнықларымыз неміз көп еді, жиылған болса, икон, семья боламыз. Салайды көтеріп оқуда, неді көтеріп шақырдылар. Құлқларымыздың әрімізді салай со балаларды ететен еді, балаларды ек кенде өзімізге оған көтір затты. Етеміз әші амал ек. Бір өгі Смоленске, Артурдықы Смоленске Виши Байынны Академия түсті. Абесландықы Ленинградский, Санкт-Петербургский Виши Байынны Медицинский Академия түсті. Ана қанларды айдадықы бар, бір өгі Новочеркасскі, Политехнический, бір өгі неде Ростовта қызы. Строительдермен алса дақаларын, дедушкаларын линиясымен барады, дедушкалары со Новочеркасск денеде құтылған о мене. Сондан соң мені Макеевкеде тұрады, обстрелді де қорқпай тұрадылар сонда. Осынан ашы көтірісті бар яқтан да поддержива деді бізді сүйінтіп не деділер балалар. Шүкір Аллаға балаларымызға разымыз, біреуді бір ерде де падбайт еткен ек, бір ерде де бір яман жолға түскен еклар, яман нетілген ек. Сон үшін бек разымыз ашы өстірген балаларымызға. Әйелді өстіргенде, балады тәрбиелегенде, мен сөйле балаларды өсіп келе жатқан балаларды мен айтып отырмыз. Артурда халқым сүйеді, әрбір балаңызда халықты бек сүйеді, ағам халық үшін шоқ басты үйреді, ағам мәлетті сүйеді. Сондай балаларды өстіруде ең басты затқа таянмайық әйелді. Әйелді біз атамыз, анамызға таянғанбыз, әрсе оларда әдетлі болған бар, бабушкамыз бар еді, оларда үйретіп тұрған неткен. Ondan sonra atamız, anamız, biz onu itim aldığında, söylediğinde netken net yokuzdu. No, özümüzün karakuşumuz ben zat aitse, atamız daha söylemeyten edin. Koyusunu kara verse, tıpkan bel, ipsi o, lübeyi kılıkta etmeye gerek. Sonra bir yorumamız, balları da yürütkümüz, no, balları da yürütkün Aslanoy Fatima, ol da kutarı zadanya verip, titratka yazıp, naun naun etiksiz, naun naun etiksiz, dörtte onu dört yazıp, ketetane çıkolga. Үйді абамыз бен, ақамыз бен, тұрғамыз неткеніміз ғоғыр, дәрі ұндырқпамын ең оқлар. ұндырқпамын спейтәне үйін үш қолдан кезді. Сөйінді баспитат әтілген, ашығын ең соңынан кеткен,
Ballar da so özünün ermen alıp baradı, bizim yolumuzda özlerin ballarında so intip basıp iştat etediler. Көп болмай біздің құралда не байрамдар басланды, Алаулықтың күні, Әйелдің күні дейді. Ондан алдында сізге сондай бір сауға берділер, қайырымдылық берділер. Тек нөмірді жаңаларда тағы да бір көрімді әйел деген сауға берілді. Қадип көңілімен жолықтымызды сол сауғады. Зат ойынан сол сауға, сол көрімді әйел деген 20-годта сөйтіп шақырдылар. Алақа не Шабазауын клубында яңа ашылған еді клуб. Сонда медаль белдер ашы әрбір неден бізбен Шабазау екі, по-моему, сон екі семья. Онан соң не 20 годта неге Черкеске шақырып, өзі Темрезов ручат етті медальдер. Забрасу есеме не деп медаль берділер не деп. Қуаныш ашы сүйініш ода 1100 бізге айттырылған семя деп айтылғаннан соң сау болсын, берекет берсін. Администрация болсын, бізді видвигат еткен адамдар, школ болсын, не болсын, орға да бекі көңіл түсіру, яғылы. А өзіңіздің неге шай жолыңызды алып қарағанда сіз Низаттан карлегесізді, қайырларды істегесізді, Низаттан байланыстырған? Армияда Германияны служить еткенмін, ондан кейін сразу бір гимада тұрған оқыған құлыққа шыққанмын. Соған хлебовоз, Япьянның хлебовоз Данияға шыққанда көргенім, оуна дейін машин отырасы десе, соны Мұратай Язық Байысов, Мұрадин, сол дәлем болады. Сол әкетіп мені соға отыртты, сонан 33 жыл қылып өттім сол хлебовозда. Халықты кармитетіп яшағам. Сағалайына да айтады, сағалайлары. Сенің өтпеуіңмен икон боламыз, сенің өтпеуіңмен не боламыз деп. Ашы, онан соңда скорыйға кеттін. Анау ябылды, Райпатрип Союз, не сағалай ябылды. Енді неде скорыйға барып, Тахир Шахимевич, сау болсын, берекет берсін. Сол естіп, сен нетесін, давай скорыйға келді, маған құлыққа келді деп. Валенші адам келеді, ете алмайдылар, біреу кешіп келеді, біреу кеме қалады, біреу жоқ болады. Соған бардым, ашы лафишке барып, заявление жаздыртып түстім, онда да 15 жыл еттім ашы скорыйда да. Диализге әкетіп, нетіп, мына нелерім нетпей тағын, гемодиализге әкетіп тағын. Грамоталар нелер постоянно алып тұрғанбыз, беретін еділер, сау болсындар, сөйледі міне барсам да уважать етеділер. Бір праздникті де қалдырмайдылар, ден водителі болса шақырадылар, келіп алып кетеділер, әкеледілер. Сау болсынлар, ашы көтересті уважат еткен адам, мен уважат еткен адам, мен де сөйтіп уважат еткен адам, балаларымызға да айттырамыз. Біреуге де нетпеңіз, жамандық сағынмаңыз, қолыңыздан кейін ауыз атты, қолыңыздан кейін затты памат етіп, әрбір адамға нетсеңіз, онан артық біреу нәсіп керекті. Ну, бізім дедушкалар нелер олардан Ноғай деп жазылып келген, атам атасынан Ноғай деп келген. Міне яңылардан бізде не болды? Надан алдында 96-й өтті, Красный Востокта, Абазинский район сонда хутуфтар жиылған еді. Бір полтора мың адам бар еді. Абазалар, Ноғайлар, Кабардиндер, Адыгейлер, оның ішінде бір орыста бар еді. Қайдан шыққанда да құтып болып. Сөйтіп онда да празнувать еткен еді. Яңыларда міне неде Алибердукта сондай сход болып тағы құтылардың жиылып. Шеркештер де бар. Е, шеркеште бар. Ну, сол заманда шеркештен Алибердуктағы шеркештер барған еді. Бір причин болып барған еді деділер. Сонда мында енді біз шақырып саулай құтыларды. Сол баяғы әрбір нациядан саулайларымыз жиылып, үйкен сонда той етіп празнуват етіп келдік. Сонда ше музейлерде нерде тамғалар нерде нетіп, әрбір нердің тамғасы бар, бізде бір өзіміздің бір қарттың тамғасы бар еді. Соны алып барған еді, анда Красный Востокқа. Онда көтері берте-берте деп алмай, үйкен нетіп, картке соғып алдылар, ата бермей қайтты, ау дедушка біреуге де берейік тұрсыз деп айтқан. 5-6 поколение Ноғай деп жазылған ашы. Ну, анаған кім біледі оны. Мен міне сөйлегі заманда яс адамларға өсіп келе жатырған қали сағыныш айтырыңызды игі яшау, қартым яшау, көрімлі әйел түзгін. Ашы, міне яңы түзілген әйелдер ялыда көтері нетті түзілсін, болғанда игіліктер болып, көп халқымызды көп өстіргені алғы етсін ялыда. Орған зат тілейінді, сөйлегі яшауда бір затта керек, тура жолмен жүрмей керек. Тура жолмен жүріп, әдетті жолды біліп, үйкенді сыйлап, кішкейді уважать етіп, соны үйтіп неткенін алғы етсін оған.
Son tleyimiz, baskan zat tleyimiz. Şöyle bu ne dünyamız götürü net pariyatır. Adamlar kırıladı, kavga varadı. Kolumuzdan gelen zattı etik biz aşı, biz de şakırsa biz de var yapız. Onda barmayı da kalaptığımız aşı biz aşı şat etmesek, bizim artımızda bir ütte kaldı yaktılar, götürüsünde kırıyak. Son için götürüsü şalısaydı. Kurallığa semyalar arıttı. Adetimiz nemizdi, yöytpey, burun adet yöytpesek enler. Bunu burun adetleri de yöytpesem ben süyödüm. Kötü süyömen özümün oğayım adetin nesin, bizim adetten arı adet bir yerde de yok. Фатима Хутова яшауның аслам кесегін ауыл балаларды оқытуға бағыслаған. Басқаша бөлақта туылыды. Ол өзі өскен нағашылары сейітлер, неше бір арқа оқытушылар еділер. Фатима Мұсабиевна, міне сөйлеу заманда биыл, оннан алдыңғы жылда да әлбетте сіңа еңіз көрімді деп түрлі сауалар беріп, үкімет жақтан, халық жақтан сый тауып келесіз. Менің ойымша, міне бұрынғы ғой айтуда бар та, ұясына лезат көрсең, ұшқанда соны етер дейді. Elbette barzatta özünün tümünün tamırından, özünün uyasından, ayırından basılan bolar. Siz Sülüm Samı'nda kışken etkiyi toğay, kızıl toğay alından çıkasız, soğaldı özgü sözlerinde. Öz ayırınız aklında aytıp baslasanız eken, izat körgesi de yerde, atanız ananız aklına aytsanız eken. Atamız 6 klas kutluğan vabşi. 6 klas kutluğan ışın, arı uyerlerde kuluğu etken, председатель совхоза, председатель колхоза, заготовитель болып өткен соңында неде, райпотребсоюзым қайымны неді грамотны еді қайым таза құлықшы егіт әдем еді қауғадан соң бебелері өксіз қалып бебелерін үйкен әйел еткен әрбірсін екі бебесі бір қарындасы бір аптесі бар еді ну аптесі о заманда уже байға барған еді а қарындасы несі кішкей болып соны көт түресінде папам асырап үйлендіріп әрбірсін үй еткен папам егіт болған егіт таза құлықшы құлық сүйер әдем болған. За ферма болып құлық өткен қайдан білейім. Сонда да орындарда құлық өткен өзі. Мамамыз, қайтып айтайын, мамамыз яслай кеткен яшаудан 42 жасында өлген, құр мен мигілімді көрген, басқа Артурды көрген, басқа балаларды көрген жоқ. Ну, әдем сүйер, келген кеткенді сүйеді, ана қазанның басын бір күнде япқа жоқ. Таза, егіт. Міне сөйлеуде бір жерге барсам, басқа ауылға барсам, мен өзім мамама сұймам вообще. Не сұрап табадылар, уа, сенің мамаңдай әдем көрген жоқпыз. Онадай берекетлі, онадай таң, онадай әдетлі әдем вообще көрген жоқпыз яшауымызда деп көт түресті мүсіреу айтып, көтір қайырғы сәлемін білмей сөйтеділер. Кімді аты қай кімдерден? Мамам вообще сейітлердің қызлары. Сейітлердің қызлары аты Кевахан. Сізде Аптелі сіңілерде бар, адам асыларыңыз, қардашыларыңыз бар? Бар, сіңілім бар. Аминат Мұсабиевна Унаджева. Бірге школда құлғы өтеміз, но сөйле өтпейді, ауырып тоқтаған. Бебен бар, Байысов Абдул. Ол арендатор, ермен алысады. Кішкей бебеміз үйде ауылда яшайды тоғайда. Ол неді құтылған, политехнический техникум құтылған. Сөйле Север деді, неде, Уренгой деді, сөйле келген үйде. Уже ұлы бар, қызы бар ауылда, қызы медуниверситет құтылған, ұлы да академия құтылған құлығы өтетілер. Сөйлі кенчеміз школда, бірге екеуі ауылда. Сіз өзіңіздің яшау жолыңыз етіп, оқытушылықты сайлағасыз. Мен оны айтатаным, оқытушылар өздері бір айырым категория адамдары бар. Со тәрбиелау құлықты айырым етіп бардырған болырсыз. Балалар неге болады? Заманыман бар затты да жоқты үйдің құлықларын көрмеге қайын басқа затларды етпейдім дей. Ол анасы оқытушы болса болатын бор деп мен ойланамын. Қайтып болды, қайтып сайладыңыз, қайтып құлық өттіңіз дегенде. Мен мамам аше айттым да, міне папам бебелері анасыз өксіз болып қан заманда менің мамам оларды асыраған. О заманда ауыр жылдар, қауғадан соң көп жылдар кеткен жоқ та, 51-й, 52-й годлар, 48-й, 49-й годлар. Не, мен кішкей бала болып, 9 айдың баласы болып. Мамам бабушкамды қалдырған мен, бір ауылда тұрамыз 9 айда. Мені бабушкам қараған 9 айдан. Ол әйелде мамам екі егіз бебесі Асан Құсый, екеуді учитель еді. Екеуді учитель, міне Шаван, Сейтов Шаванның ақасы, о директор школы еді, ана бір дядям учитель еді, екеуі егізлер еді, Хусин Шатиевич.
И нелері кенчеклерім Мария Судиковна Карасова, ода учительницады. Я почти семья оқытушыларына елінде өскөмен деп санаймын өзімді. Соларға қарай-қарай мен де оқытушы болмын аше. Аида да оқытушы, Инна Абдулловна да оқытушы, племянницам да, мен де, сіңлім де, көтерімізді қайым. Почему-то сол кеспіді сайлаймыз, саулаймызда. Ну, маға ярайды құлығым. Мен мені 52 yıl құлығы жатырмын школда. Бір күнде не сайлан екен сол құлықты деп бір күнде айтқа жоқпан. Май ярайды өзім құлығым. Сүйемен құлығымды, сүйемен балаларды құлығы демен. Сау яшауыңыз басланғыш класыларда бергенсіз. Сау яшауды басланғыш класыларда оқытқанмын. Сіз өзіңіз оқытушы болғаннан себеп әйелде де Аллаға шүкір көп балалы әйел болды. Әйелде де балалар тәрбиелемек керек еді. Қайда ұсықлар қолданғасты бала тәрбиелеуде? Қайда есептесті өз өзіңізге еңізде балаларға? Бір-біріңізге татым болыңыз, таң болыңыз. Біріңіз біріңізге бақырмаңыз, қышқырмаңыз. Біріңіз ете алмағанда ана біріңіз етіңіз. Бір-біріңізге демеу болыңыз. Қайым тура жолмен жүріңіз. Қишық жолға бармаңыз. Үйде құлығыңызды көріңіз. Қайым андамда қыдырмаңыз. Жорыңызға яшаңызды үйреткіңіз қайым. Натақым мағы болса екен, анау мағы болса екен деп айтпаңыз, со Аллахтан сізген зат бұйырғанды. Соны кәрлеп, соны етіп, қолыңыздан кейін затпан бізге де ярдам етіп, өзіңізге де, қайым өзіңізге де ете алғаныңызды етіп, яшаңыз дейміз. Тура жолда, татымлықта, таза жолда жүріңізді бұйырткіміз қайым. Мені айтып өздіңіз, 52 жыл сіз мектепте құлық өткесіз. Мені яшауын қайбір заман кетсе, бұл жауы қайдам. Кетсе уақыты, артқа қарап, тамамлар соғып, қайды әйел түзгемен, қайды яшау яшаман дейді айта, ойланасын. Алла шүкір, бұн көрімлі әйел барды, айтып өздің бәне де, үкімет яқтан болсын, халық арасында болсын, әйеліңізге сый береділер. Бүгінгі күнде сіздің ойыңызша, мені көрімлі, сый тапқан әйел, орындағы әйел қайда болмаға керекті, қайтып созатыларға жетпеге керекті, қайтып ойланасыз. Тура жолмен жүрмеге керекті білемін, қишық жолға бармаға керекті. Әрбір адам өзін нызамлы тұтып қайыр деді, адамдардың ішінде болсын, үйінде болсын, әйелінде болсын, өзін ұслап, өзін тұтып, өзіне керекті біліп тұрмаға керекті білемін қайым. Сізде яс бала, үш яс бала. Үш яс бір қыз. Тәрбиелаған, саша қыз тәрбиелі болғаннан басқа, енді ясларға да, ясларға қалай қарау бермейді, қалай жеттермейді. Яслар үшеуді менде қызлардай болып өскен, ор көтер айталық туман, яс қайым аниткенлер, ниткенлер деп. Көтер міне менің жетіспен ерме жетісіп, солардың арқасыма құлық еткенмін деме ойлаған. Олар өздерінің үстерін өздері жуатан еді, өздері туасатан еді, асларын алып шетан еділер. Етпен заманда қазанда сатан едір, көттір затты да үйде үй жиыстырған болсын, қазан аяқ юған болсын, қайдан білейін мал қараған болсын, агородта құлық өткен болсын, көттір затқа да бізге ярдамласып тұрғандар. Бір күнде ерек қашқай оқылар, нау кір құлық, нау таза құлықты байырға оқылар. Көттір құлықты да бізбен бірге янымызға салып балаларды үйреткіміз көттір құлыққа да. Міне бүгінгі күнде артқа қарай келіп сайлаған кесіпіңіз, әйеліңіз бойынша бір назарды түрлендірерім, нан біраз басқаша айтырым, бір яшауыңыздың бір кесегін басқаша яшауым дейтін ойлар келетірім сізге. Бір ерде болады әші, деп неге еткен екемен, может, басқа зат еткен болсам, басқа ару болақ бор еді, қайым балалардан. Алдын мен, менен де біруді сұрай оқ, педучилищеге барасың ба, қайда барасың, нетесің деп. Мамамыз, папамыз қайда барыңыз десе, сонда барады әнек. Мен де балаларға неткемен, міне особен Артурға, қайым именно медучилищеге бар деп өзіме кетіп саламын. Айдады педучилищеге бар деп өзіме кетіп саламын. Яслардың сойытып неге колледжге өзіме кетіп саламын, ну оннан соң олар өздері сол оқуды құтылғаннан соң олар өздері дальше варяқларым или тоқтияқларым оны өздері выбирать еткен уже ақылдары жиылған заманда. Әміне әйеліңіздің өсіп кетірген арқаларша олар өздері сайланды, яғни оларға да ярдам еткендерін сайламаған. Олар өздері сайланман деме деп ойлақ біз, ярдам еткен деме деп ойлақ біз. Сөйле, міне әші көсіншелді яз айларында жиылады, тамбурлар көтіресіз. Язда келеділер. Балалар өстірдіңіз, біргесек жиендеріңіз Аллаға шүкір бар. Бүгінгі күнде қасыңызда, яныңызда біреуде болмау үшін әлбетте язда жиылады тамбурлар. Конечно жиыладылар, язда да жиыладылар, каникулларда да жиыладылар, көттүрісте келеділер әші. Айдадыкі да біреуі Новочеркасскте политехнический институтта строительный факультетті оқиды. Ұлы Новочеркасскте аслан, Джамилька Ростовта, ода строительныйды оқиды. Ол второй курста, ау четвертый курста уже құтылады.
Бесландыклар оларды окуйдылар. Артурдыкы эң кичке второй класс Алимок игрушка. Телефон манда сөйлөйдү. Ага, я прошу, чтоб ты дожила до свадьбы моих детей, дите шаштыртат көтөрө. Мен айтам, ах, сотак мешасың ару этеше. Бүгүнкү күндө балаларыңыз менен аметлериңиз менен жендериңиз менен разысыз? Разыман, конечно. Көттүрүстө тыңлаулу. Біреуді қылықсызланмайды, біреуді теріс елға бармайды. Көтерісті үйімлі, қайдан білейім, үйлеріні тілекілі, берекетілі, көтері тура елмен үйреділер. Бүгінгі күнде хутафлардың аулетлері арбірісі бір үй болғанлар. Өз әйелдерінде ұяларында көргенінші құрмаға шалысқанлар. Арбірісі яшауды өз орын тапқанлар. Әйелдерде жиенлер өсіп етеділер. Олар да яшау елларын, кеспілерін сайлайдылар. Олар Атай айыдың күйезі өктемі. Көп болмай Мусаби ем Фатима Хутафлар Қараша Черкеш Республикасының көрімлі айелі деген атына тесілі болдылар. Оннан алдын неші бір еллар артта айелдің ем алалықтың күнінде медалімінде сауғаланған еділер. Сосы таты мен берекетлі айелге біз алдыда тек қуанышлы яшауды ем оңайлықты сағынамыз. Бали олдаслар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылық тапқалыңыз.